Hello guys, welcome back to my new vlog. Haino hai lamsok phuru norokno ani kwtal vlog o. So guys, hwnkhe norok ta ani video thumbnail tei title nugui no saiman thangna. Hwnkhe tabuk hwnkhe chwng thangwi tonglaio tam paina bagwi, nugui no thangna norok amo tam paina bagwi chwng thangwi tong. Hwnkhe finally tini hwnkha hwnkhe aswk bosor ni pore chwng tini iPhone paina hinwi thang tonglaio. Hwnkhe mane tam sanai painani hinwi kisa excited bo wngjak ta. Hwnkhe tabuk hwnkhe eko thangwi tongo, sogwina nai tongkha. Hwnkhe yang chwng family kaisa thanglai ta nainani hinwi nai. Hwnkhe bahai wngno bahai tongno saimanya. Hwnkhe thangwi nugwi saimanai hinwi chwng uansugwi thanglaimani ta. Hwnkhe finally chwng sogwikha mela mato. Hwnkhe eko o jaga habwi nai chwng naikha o jaga o, yango tongo iPhone 16 Pro rok, 15 Pro rok tongbaio, hwnkhe chwng khe eko norok nukha tamo bo model ni bomo nakha norok to nugui no sini thangna. Hwnkhe finally chwng nawi nai tabuk final wngwi nai tabuk bo o jaga o khulokha, open khaikha. Hwnkhe chwng hwnkhe 15 nao, iPhone 15 nakha. Hwnkhe tabuk chwng o jaga o tamo sanai khulugwi ba bumtwi hai hinwi nai tongo ta. Hwnkhe baksa baksa borok hwnwi mano amtwi hai rok nakha hwnkhe sobab mane sobab rokni bagwi phunugo hai irai rok hinwi sai mano. But amo kaisa chwng kaisa muchungwi namani amo kaisa tamo sanai kaisa muchungwi nai thangwi nai paimani amo kaisa chini memories hwnkhe kaisa chwng amo hai khlaiwi mane tongthokmani through twi norokno bo chwng amoni bagwi se share khaio, norok kunu amono abo hai khe amo hai negative thinking o ta twlangdi. Hwnkhe chwng kunu EMI abo hai rok naya, cash rwui no nakha. Hwnkhe chwng aborok nabai ako bai nai chwng tabuk yang bor tola o kisa manwi dogan ni manwi rok painani hinwi nai norok to saimana je nainai rok hwnkhe ani vlog nuknai rok hwnkhe to blouse rok bo subo hwnkhe ba hwnkhe lace rok painani hinwi nai, ri piece rok painani hinwi nai chwng bor tola o hapnani hinwi tak bor tola bazar o thangwi tongo eko, sarik bo wngwi tongkha duty ni haiyagwi se chwng phailaimani hinkhe ba. Hinkhe o jaga o eko norok nukha na lace rok nawi nai akoi tabuk hinkhe sok paikha hinkhe chwng omono first footage chwng je iPhone painai video khlaimani omono first footage hinkhe chwng aphuru kisa video khlai nailai tikha ta. Hinkhe chwng tabuk hinkhe hor kaso Sukuntola o sok paikha eko o jaga Bor Pro market o aro hano ri piece painani hinwi o jaga bo manwi paina nango hinwi phaima ta. Hai norok to ani vlog o nukha na ang je tabuk o vlog ri tongmani hinkhe amo to tabuk 2-3 din pore se ang omo teisa mane vlog khlai tongo. Je dino ang norokno je a video o norok nukha na iPhone paio hinwi rimani. Abo hwnkha hwnkhe to onek swkang si do. Ang amo paimani balok phano mane video edit khainai rwnani somoi kwrwi wngwi tongkha, am bagwi ang mane rijak ya wngwi tongkha ta, hwnkhe ang tabuk je camera khlai tongmani hwnkhe to, tabuk je video khlai tongmani hwnkhe to amo to norok nugui no saimangna. Hwnkhe ang je phone kwtal amo no tabuk vlog khlai tongo. Hwnkhe a jaga o ang o vlog no tabuk mane wngkha thepai rwsinai ta, aphuru amswk vlog rok khlaijak ya bwla, hwnkhe video kom wngwi thangkha hwnkhe ang tini khe kisa tamo sanai somoi mankha hwnkhe bai amo bai no manjui nai vlog rwsinani hinwi nai ang tabuk vlog khlai tongo. Hwnkhe tabuk hwnkha hwnkhe 7:45 tam tongo, 8ta tamna nai tongkha. Hwnkhe tabuk no ani kaisa parcel sokpaijak eko Meesho ni. Tabuk se aswk horo se tini khe phaisio, waisa phano amswk parcel namani aswk horo sokpaiya kho, tini no first time ani mane parcel late khai sokpaikha. Hinkhe tabuk ni to kun khaina kwrwi khe tabuk parcel unboxing khlai lai na nok nai. Nok nukgani do tam nongkhor nai tongdi o bising. Ting tering. Gold ni bangle se bwle. Naisidi bwswk mar. Ang mo hai rok naithokjago ta eko. Like gold hai no wng tongo bo. Maybe naithok kaham sokpaikha bwla. Norok bo da ang hai amtwi hai rok mane kanya phano manwi rokno nukha hwnkha hwnkhe amtwi hai khe chajak hwnkhe order rok rwui collect khai toni rw. Like gold hai no wng tongo ta. Omo haino kaisa tagwi nana hinwi tongo ang gold ni. Hinkhe abo hinkhe eko naithokjago hinwi rimani. Nukmankha na eko. Emne khai naithok sokphaikha abo je mane tamo sanai free size bwla abo. Hinkhe amne khe ang amtwi hai rok chajago. Gold rok mole sap sap ya tongwi bahai da. Hinkhe omo kainwi se 163 khe mankha, bwswk kaham wngkha hai da. Bwswk chakha omo. Like gold hai no wng tongo pura. Bini finishing rok pura thas khe naithok khe rwkha. Ang same like mo hai no gold ni kaisa swlamnani hinwi tongo da. Mo hai nana hinwi tongo. Hinkhe eko packaging rok bo kaham no sokphaikha. Hinkhe ang omono tabuk tamo khainai naithok khlaiwi tisai tonsinai ta. Hinkhe jephuru sadi rogo thango ba jekunu invitation rogo khe kan ta ang tongo. Mane collect khai tongo ta. Hinkhe ani o background ni ri rokno kisa ignore khai do guys, tamni hinkhe jotono saimano norok tabuk winter, tamni hinkhe belai khe siyari rokni bagwi satung nongkhorani bagwi ri rok sukang khe ranya. Hinkhe teisa ang to duty o thango, hinkhe sari bo phaio, hinkhe a ri no ri teisa kan maya, hinkhe GB rogo thangmani ba ma suo, hinkhe aboni bagwi no ri rok kisi hinkhe amtwi khe lamwi ma tonwi khara stand rogo, hinkhe so amorokno kisa ignore khaidi. Hinkhe tabuk khai mamui songnai ang, mui songna nai tongo. Hinkhe ang tamo tamo khlaino mo phunukgano norok ani vlog no paisuk jora naidi.